Qu'est-ce que c'est? Écoute, je sais pas c'est quoi. Ben, c'est... Ben là, c'est pas... C'est Wesley. Ah, ok. Je te l'avais dit. C'est un Pokémon de vrai. Mais faut pas t'avoir peur. Non, mais arrête, reste avec moi. Qu'est-ce que tu dirais son essai? Non, j'ai pas le goût. Parce que, ben, j'ai trop de travail. Mais non, on va l'attraper. Il me reste des Pokéballs, allez viens. Je te dis, on va l'avoir. Non. Non, merci. Allez, tu te distrais et moi je lui lance la Pokéball. C'est simple, on va y arriver, je te dis. Non. Allez! Ah, j'ai mes Pokéballs ici, Ah là. non, mais faut que j'aille à l'école de toute manière. Fait que, non. Allez! Ça sera pas long. Regarde cette belle Pokéball. Elle marche en plus. Ok. Super. Et alors, c'est moi qui est diverti. Non, c'est moi. Fais attention quand même, hein. Je veux dire, il peut être dangereux.